Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Ихацыркуп аҵара шықәс ҿыц. 153 аҵараиурҭа рышәқәа аадыртит адырра амш азы. Раԥхьаӡа акәын ашкол ахь ршьаҿа иахыргеит 2056-ҩык ахәыҷқәа. Аҟәа аус зуа Урыстәылатәи амобилтә госпиталь аусура ҭызҵаауаз аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа аҳақьымцәа рааԥсараз иҭабуп ҳәа рарҳәеит. Очамчыра араион аҿы иҟалеит алшара, уаанӡа атехника ҷыда аҟамзаара иахҟьаны зынагӡара уадаҩыз аусурақәа рымҩаԥгаразы. Ҳтәыла ашколқәа рҿы аҵара шықәс хацыркуп. Ареспублика иахьаҵанакуа 153 школ рышәқәа аадыртит. Сынтәа актәи акласс ахь ршьаҿа еихыргеит 2056-ҩык ахәыҷқәа. Иҟоу аепидемиатә ҭагылазаашьа инамаданы, арҵаратә процесс еиҿкаахоит аԥҟаррақәа инарықәыршәаны. Аурокқәа ҵыԥх еиԥш акәымкәа, сынтәа есҽны имҩаԥыргалоит. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аҵаратә процесс амҩаԥысшьа ахылаԥшра анаҭалоит, агәыӷрагьы аадырԥшуеит ашықәс маншәаланы имҩаԥысып ҳәа. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи аҭаацәеи аҵара шықәс алагара рыдиныҳәалеит. Уаҟа иаҳәоит: гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит аҵара шықәс ҿыц алагара амш. Раԥхьатәи аҵәҵәабжьы иацны иаҳзаауеит аныҳәа. Уи наунагӡа ҳаԥсҭазаараҿы инхоит. Иара иацзаауеит ҳхәыҷра иазку агәалашәарақәа, ҳарҵаҩцәа ргәыбылра, урҭ иҳарҭаз адыррақәа. Адырра амш лымкаала аҵак ду амоуп раԥхьаӡа акәны ашкол ахь зшьапы еихызго ахәыҷқәа рзы. Урҭ имҩаԥыргоит иахьа раԥхьатәи аурок. Исҭахуп аманшәалареи ақәҿиара дуқәеи рзеиӷьасшьарц изныло амҩаҿы. Срыдныҳәалоит аҿар рааӡара знапы иану, ҳаҭыр ду зқәу ҳарҵаҩцәа. Даҽа аамҭанык иеиԥшымкәа, шәара аҭакԥхықәра ду шәыдуп. Ахәыҷқәа аҵарадырра рыҭара инаваргыланы, лымкаала ахылаԥшра ҷыда рышәҭароуп. Адунеи зымҽхазкыз ачымазара ковид иацу ашәарҭара макьанагьы иҟоуп, иҳамазароуп агәҽанызаара, ҳрықәныҟәалароуп аҳақьымцәа рабжьгарақәа ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Цәыббра 1 агәыӷра лашақәеи агәҭак бзиақәеи узҭо ныҳәа ссируп. Ари амш аҽны ашколқәа рҿы актәи акласс аҵаҩцәа рзы игоит раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Ашколқәа рҿы аҵара шықәс алагара инамаданы агәырӷьаратә цәаҳәақәа мҩаԥган. Ҳкорреспондентцәа аҭыхрақәа мҩаԥыргон ашколқәа рҿы. Шәахәаԥш иаздырхиаз анҵамҭақәа. Хәыҷи-дуи акырӡа иззыԥшыз аҵара шықәс иалагеит. Аҟәатәи 10-тәи ашьхыруаатә рышкол аҟны раԥхьаӡа акәны 90-ҩык ахәыҷқәа ршьаҿа еихыргеит актәи акласс ахь. Аԥхынтәи аԥсшьарамшқәа хыркәшоуп, иааит ашкол ахь ацара аамҭа. Аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иаԥсахыз маҷым. Итрадициатәу агәырӷьаратә цәаҳәахьы аҵаҩцәа зегьы рнеира залыршахеит. Уи иалахәыз актәи 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа роуп. 10-тәи ашьхыруаа рышкол аҟны аусмҩаԥгатә аартын Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ ашьҭыхрала. Раԥхьаӡа акәны ашкол ахь зшьаҿа еихызгаз ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи ргәыӷрақәа ԥхьаҟатәи аԥеиԥш лаша иадырҳәалоит. Аҵара шықәс алагара аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи ирыдылныҳәалоит ашкол аиҳабы Аида Кәарҷелиаԥҳа. Ҳаҭыр зқәу арҵаҩцәа, ҳаҭыр зқәу аҵаҩцәа, аҭаацәа, ишәыдысныҳәалоит аҵара шықәс ҿыц, ишәзеиӷьасшьоит зегь раԥхьаӡа иргыланы ақәҿиара дуқәа, зегь раԥхьаӡа иргыланы агәабзиара, шәара шәызныло адырра ду адунеи еснагь шәҵара еихаҳәо, шәдырра еихаҳәо, шәхаҿра мырӡуа ԥхьаҟа шәцала. Ҳаҭыр зқәу актәи акласс, иахьа раԥхьаӡа акәны ашкол ахь зшьапы еихызгаз аҵаҩцәеи аҭаацәеи гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит. Ҵарамш шәҵааит, ҽаанбзиала, мышьҭабзиала аҵара шықәса ҳҭалааит. Дарбанзаалак ауаҩы инысымҩаҟны ашкол ихадароу аҭыԥ ааннакылоит. Араҟоуп ахәыҷқәа адырра ахьроуа, рбызшәеи рыԥсадгьыли рахь агәыбылра ахьышьҭырхуа. Адыррақәа рнаҩс ашкол аҿы аҵаҩцәа ирыларааӡоит ауаҩытәыҩсатә ҟазшьа бзиақәа: аразра, апату ықәҵара, аҭакԥхықәра уҳәа. Иахьарнахыс актәи акласс ахь зшьаҿа еихызгаз ахәыҷқәа рзы ашкол аҩбатәи рыҩноуп. Аныҳәа ахьааԥхьара змаз аиҳабацәа еизҳауа абиԥара ирзеиӷьаршьеит аҭынчра, ажәҩан цқьа, аԥсҭазаара бзиа, аманшәалара, рҵараус аҟны ақәҿиарақәа. Ақалақь ахада рахьӡала, хаҭала сара сыхьӡала, ишәыдысныҳәаларц сҭахуп иахьатәи амш, ҳаҭыр зқәу арҵаҩцәа, аҵаҩцәа, анацәа, абацәа, иахьатәи амш гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит зегьы, аамҭа мариаӡам, аха шәара ишымҩаԥгатәу жәдыруеит, ари иахьа ишәымбаӡеит, аҿкы иҳалалан иҟоу хәыҷык аҽыхьчара аҭахуп, мҩамш, аманшәала, агәабзиара, агәамч. Шәадныҳәалаз зегьы иахьатәи аныҳәа, арҵаҩцәа, аҭаацәа, ахәыҷқәа, шәыгәҭакқәа наӡааит, ҳарҵаҩцәа ишәымазааит агәабзиара, иреиӷьу ашкол, Аԥсны ахи аҵыхәеи зегьы шәреиӷьны ҽаанбзиала шәнеиааит. Анаҩс ажәа рыман ари аҽны зегь реиҳа згәы хыҭ-хыҭуа, аҵарамҩахь раԥхьатәи зшьаҿақәа еихызгаз актәи акласс аҵаҩцәа. Сара сахьцалакгьы, сара сықәшәалакгьы, сыԥсадгьыл, сыԥсадгьыл сгәыҭо-гәыҭоуа. Иааит ашкол ахь сара, ҽаанбзиала сара, ҽаанбзиала сара, улахь-илахь сара. Ашәҟәы рҵагоуп, уи иааӡагоуп, саԥхьоит есқьынгьы, ашәҟәы уизоуп, дырархагоуп шәаԥхьала зегьы. Анбанқәа зегь са сырҩызоуп, срывагылоуп сыӷәӷәаӡа. Сара сыда, сара сыда, ԥсыхәа рымаӡам зынӡа. Аҵарашықәс ҿыц ишалагаз атәы ззыршаҳаҭуа раԥхьатәи аҵәҵәабжьы дыргеит актәи 11-тәи акласс аҵаҩцәа. Агәырӷьара ацәаҳәа анхыркәшаха, аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи рыклассқәа рахь рҿынархеит. Традициала ари аҽны актәи акласс аҵаҩцәа рзы аҭынчра иазку аурокқәа мҩаԥган. Ахәыҷқәа аинтерес кны раԥхьатәи рышәҟәы анбан иахәаԥшуан. Џьоукы даараӡа иԥхашьон, даҽа џьоукы ҳазҵаарақәа изларылшоз аҭак ҟарҵеит. Иахьа ашкол ахь узааз удыруама? Мап. Мама уаалгама мчыла? Саб. Уаб уааигама? Нас абри ашәҟәы анбан урҭеит, иугәаԥхо асахьақәа иану? Мап. Даара изгәаԥхоит анбан. Мап. Удыруама бзааз иахьа? Бзааит. Аҵара сҵарц азы. Ибгәаԥхома ибырҭаз анбан, бырҵаҩы раԥхьатәи, дыбгәаԥхама, шәеибадырхьама? Дысгәаԥхеит. Анбан бгәаԥхама ибырҭаз? Аиеи. Аҵара аҵара бҭахуп, усума? Аиеи. Абасала, арҭ ахәыҷқәа иахьа ианылеит иҭбаау, илашоу адыррақәа рымҩаду. Ҳәарада, раԥхьаҟа ирзыԥшуп акырӡа аинтерес зҵоу ашколтә ԥсҭазаара. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳреспублика зегьы аҟны еиԥш, иахьа Гәдоуҭа араион азеиԥшҵаратә школқәа зегьы рышәқәа аадыртит, урҭ 29 ыҟоуп. Сынтәа Гәдоуҭа араион аҿы актәи акласс ахь ршьапы еихыргеит 400-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра адҵаҟаҵара инақәыршәаны, раԥхьатәи аҵәҵәабжьы иазкыз аныҳәа иааркьаҿны имҩаԥган. Ҳкорреспондентцәа аҭыхрақәа ахьымҩаԥыргоз Нестор Лакоба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи актәи абжьаратә школ ахь 32-ҩык актәи акласс ахь инеит. Виктор Аргәын ихьӡ зху аҩбатәи абжьаратә школ ахь 50-ҩык ахәыҷқәа. Арҵаҩцәа, аҵаҩцәа, иара убас актәи акласс иаҳзааиз, раԥхьа зшьапы еихызгаз, ирыдаҳныҳәалап зегьы, избанзар, арҭ ҿыц ашьаҭа ркит. Ари актәи акласс инаркны 11 шықәса аҵара ҵатәуп. Агәабзиара раҭәаҳшьап, агьи аихьӡара раҭәаҳшьап, аԥсҭазаараҿы анацәа ирыргәырӷьартә Ашкол арҵаҩцәа деигәырӷьартә убас иҟалааит дара ахәыҷқәа зегьы. Насыԥ рымазааит, машәыр ыдгыламзааит. Ҳхатәы бызшәа ҳҵап, ҳҳәынҭқарра ҳаԥсахап-ҳәа изыԥхьаӡо ахәыҷқәа. Гәыкала ишәыдысныҳәалоит раԥхьатәи ашкол ҭалара ҳәа иахьа зшьаҿа еихызго. Ишәыгымзааит шәҭаацәа, хәыҷқәа, аҵарамш шәҵааит, аԥсуа ҳәынҭқарра шәагымзааит. Хшыҩла, гәыла, бызшәала, егьырҭ амилаҭқәа шәрыҵамхакәа, ԥхьаҟа шәшьапы иӷәӷәаны ҳаԥсадгьыл иалагылааит. Буквы разные писать, тонким пёрышком читать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Очамчыратәи аԥшьбатәи абжьаратә школ актәи акласс ахь сынтәа 11-ҩык аҵаҩцәа ршьаҿа еихыргеит. Ашкол хәыҷқәа адыррақәа рырҳара анаҩсгьы агәырӷьареи алахҿыхреи рыла ибеиоу ашколтә ԥсҭазаара раԥхьа ишьҭоуп. Я не мог заснуть сегодня, просыпался без конца. Может, праздник новогодний, но сентябрь у крыльца. Первый класс и первый раз. Этот праздник очень новый, будет весело у нас. Здравствуй, школа, познакомься, мы ваш новый первый класс. Актәи акласс ахь ицаз ахәыҷқәа рыхәмаргақәа инарҷыданы, аринахыс арҵага шәҟәқәагьы рыԥсҭазаара иахәҭакхоит. Иахьа дара аҵарамш рҵарц адныҳәаларақәа рзыркуеит. Ҳашкол ахь иааит 11-ҩык. Раԥхьатәи ашьаҿа, раԥхьатәи ашәҟәыура, раԥхьатәи акалам зку ахәыҷқәа. Ирзеиӷьаҳшьоит агәамч, ақәҿиара, рҩызцәа ирылагылан, аҩызцәа дырҳауа, амаҭәарқәа инагӡаны иҭҵаауа иҳавагылар, рыхәшьарақәа хәбада уаҳа рдневник ианыло убыс ирзеиӷьаҳшьоит. Актәи аҵәҵәабжьы еснагь агәы хыҭ-хыҭра ацуп, аиҳаракгьы актәи акласс ахь ицо рзы. Иахьа ашкол ашҭа иҭалаз аҵаҩцәа хәыҷы-хәыҷла ирзаатлоит адыррақәа рдунеи. Ишәыдысныҳәало ҽазныкгьы ари амш, агәабзиара шәыманы, агәамч шәыманы, агәалаҟазаара бзиа шәыманы Анцәа иҟаиҵааит. Шәадныҳәалаз ари амш, сгәыӷуеит, ашықәс иалагӡаны ашкол аҳаркӡом, алеишәа бзиа аашәырԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи азы абас ҳаицхырааны, ҳаивагыланы аус ҳуртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳҵап. Ишәыдысныҳәало ҽазныкгьы мҩамш шәықәлааит, абзиара шәзыҟалааит. Анаҩс традицианы ишаԥу еиԥш игеит раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Очамчыратәи ашкол-интернат аҿы акәзар, сынтәа актәи акласс ахь 42-ҩык аҵаҩцәа рыдыркылеит. Ҿыц ашкол ахь иааиз ахәыҷқәа ашколтә ԥсҭазаара ашьцылара раԥхьа ишьҭоуп. Иааит ашкол ахь ацара, ҽаанбзиала аҵара, ҽаанбзиала аҵара, хыла-хшыҩла ԥхьа ацара. Анбан, анбан, сысасхо, уара шауа сырхала, сыбзака шәгәы сгәаҵа иҭоуп, саныԥшәа сырҵала. Иахьа аныҳәа мшуп сара сзын, сырԥыло, сгәы хыҭ-хыҭуа сырԥылоит раԥхьатәи сырҵаҩы, аҷаҷа сыҩуа саԥхьо, схатәы бызшәала скаҵап, мышьҭабзиала иахьатәи амш. Ахәыҷқәа араҟа ирхырго амшқәа насыԥла иҭәызарц азы азеиӷьшьарақәа ҟарҵон агәырӷьаратә цәаҳәа иаҭааз. Хәыҷқәа ирзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәыцқьара, аманшәалара, ргәазыҳәарақәеи рыгәҭакқәеи рыԥсҭазаараҟны инагӡахааит, шәманшәалахааит зегьы рыла. Аҩышьеи аԥхьашьеи аҵара, аҩызцәа рырҳара, адыррақәа рымҩа ианылаз ахәыҷқәа рзы иахьа игоит раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Актәи акласс ахь раԥхьаӡа зшьапы еихызгаз ахәыҷ-ҩыџьақәа, бзиала шәаабеит. Шәара иахьа шәымҩахыҵит аҵарадырра амҩахь. Илашахаат убри амҩа. Аныҳәатә цәаҳәа аамышьҭахь ахәыҷқәа рыкласстә уадақәа рахь инеит, уаҟа рырҵаҩцәеи дареи еицәажәоит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Ҟабарда-Балкариа ауаажәларра иазгәарҭеит ареспублика амш. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ари аныҳәа Ҟабарда-Балкариатәи Ареспублика Ахада Казбек Кокови ажәлари ирыдиныҳәалеит. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп: ҳаҭыр зқәу Казбек Валери-иԥа. Аԥсны жәлар, хаҭала сара ишәыдаҳныҳәалоит ареспублика амш. Ҟабарда-Балкариа ҭоурыхла ибеиоуп, ԥсабарала иԥшӡоу, асасдкылара змоу тәылоуп. Шәара шәусуреи аџьа бзиа избо аиашьаратә республика ауааԥсыреи ирыбзоураны есымшааира Ҟабарда-Балкариа аҽаԥсахуеит. Ахә ашьара уадаҩуп аҭоурыхтә аамҭа иԥнашәахьоу ҳажәларқәа реизыҟазаашьа аҵакы. Шьарда аамҭа иаҳхашҭуам Аԥсны ахақәиҭра азаагараҿы Ҟабардантә иҳавагыланы хатәгәаԥхарала иеибашьуаз ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа инапынҵақәа рынагӡара нап аиркижьҭеи иусқәа рҿы ахархәаразы амашьына ҳәа акагьы аахәамызт. Абри азы адырра ҟанаҵоит Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маҵзура. Асоциалтә еимадарақәа рҿы Аслан Бжьаниа ааигәа 30 миллион ҳәа автомобиль ааихәеит ҳәа ирыладырҵәо аинформациа аҭакс. Апресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, ахархәаразы Аҳәынҭқарра Ахада инапаҿы иҟоуп аколҵтәы машьынақәаки, иара убас автомобиль Lexus 2016 шықәса рзы иҭыжьыз. Апресс-маҵзура иазгәанаҭоит урҭ зегьы шаахәаз 2014–2020 шықәса ибжьанакыз аамҭазы. Аԥыза-министр Александр Анқәаб хабарда ибжьаӡыз рыԥшааразы Жәларбжьаратәи аџьар ҟаԥшь ахаҭарнак Даниель Максуини, Жәларбжьаратәи аџьар ҟаԥшь амиссиа ахада Натан Раеси уи ицхырааҩ Борис Казанбеи идикылеит. Аиԥылараҿы иалацәажәеит ҳтәылаҿы Жәларбжьаратәи аџьар ҟаԥшь инанагӡо аусура атәы. Аиҳаракгьы иазааҭгылеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда ибжьаӡыз рыԥшаара иадҳәалоу азҵаарақәа. Хабарда ибжьаӡыз рыԥшааразы Жәларбжьаратәи аџьар ҟаԥшь ахаҭарнак Даниель Максуини инаҵшьны иазгәеиҭеит хабарда ибжьаӡыз рахьтә 10 процентк рҟынӡа шыԥшаау, рхаҭарақәа шышьақәыргылоу. Аԥыза-министр Александр Анқәаб иазгәеиҭеит атәыла анапхгара Жәларбжьаратәи аџьар ҟаԥшь аусура ахә ҳаракны ишыршьо. Жәларбжьаратәи аџьар ҟаԥшь ахаҭарнакцәа еилыркаауан, иарбан цхыраароу иаҳа иҟаҵатәу апандемиа аамҭазы. Аиԥылара иалахәыз ицәырҵуа азҵаарақәа рзы атәыла анапхгареи дареи аимадара ишазыхиоу азгәарҭеит. Атәыла аиҳабыреи агәабзиарахьчареи, иара убас атәылахьчареи рминистррақәа рхаҭарнакцәа ҭааит Аҟәатәи аԥсшьарҭатә ҩны аиҭараҿы еиҿкаау Урыстәылатәи амобилтә госпиталь. Агәабзиарахьчара аминистр дыҩналеит азона ҟаԥшь. Ахәышәтәра иахысуа ачымазцәа рҭагылазаашьа еиликаауан. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Пустовалов, агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба, атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Надар Аҩӡба агәаҭарақәа хацдыркит аинфекциатә ҟәша аҟынтә. Дара амобилтә госпиталь аҿы ишьҭоу ачымазаҩцәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу, ирыгу-ирыбзоу еилыркаауан. Иахьазы агоспиталь аҿы ишьҭоуп 78-ҩык ачымазаҩцәа, 10-ҩык рҭагылазаашьа бааԥсуп, 30-ҩык аинфекциатә ҟәшаҿы ишьҭоуп. Араҟа уахгьы-ҽынгьы егьырҭ атәыла ахәышәтәырҭақәа рыҟны еиԥш иҟоу ашора чҳаны аҳақьымцәа аус руеит ауааԥсыра рыԥсҭазаара аиқәырхаразы. Ачымазаҩцәа ироуа амедицинатә цхыраареи ахылаԥшреи рзы иҭабуп рҳәоит. Аккуратно сделано. Молодцы, иҭабуп ҳәа расҳәоит сара. Шәгьы шәахьааз, бзиоу шәныҟәа, ҳара ишәхәыгазаат. Шәааигәа анцәа иумышьҭит, ҳааигәа анцәа иумышьҭит. Аԥсны, ԥеҳамбар ҭыԥқәа анцәа иаиҵаа. Ҩымчыбжь ирылагӡаны Урыстәылатәи арратә мобилтә госпиталь аҟны илҩаауп 48-ҩык ачымазцәа ҳәа азгәеиҭеит арратә госпиталь аиҳабы. Вот первый же день, как начали больных принимать, 20 человек мы приняли, а сейчас вот каждый день по 10, 9 человек принимаем в мобильный госпиталь. Состояние, конечно, могу сказать, и тяжелые поступают, сразу с приема в реанимационное отделение кладем. Есть больные, в основном средней степени тяжести, кладем сразу в инфекционное отделение, в терапевтическое отделение. Также обращаются и поступают с легким течением. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы ачымазара аҿкы зыхьуа рхыԥхьаӡара акыр еизҳаит. Уахыки-ҽнаки рыла ковид-19 зыдбало 100-ҩык рҟынӡа алыркаауеит. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба изныкымкәа ахәышәтәырҭақәа дырҭааны ирыгу-ирыбзоу ачымазаҩцәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу ҳәа ахылаԥшра аиҭоит. Иахьа сааит сара абрахь ахәышәтәырҭахь, Урыстәыла агоспиталь абра иахьоу Аитар ҳәа рахәаԥшырц ишышьҭоу, ахәашәра аганахьала ирыгу, амедикаментқәоума, акислородоума, ишыҟоу, алечение ишыҳәо ала ишцо еиԥш, аиҳабыра Абдул Магомедович, сара, Нодар Аҩӡбеи ҳҭалан ҳахәаԥшит, ҳааразҵааит. Иаҳбеит ишышьҭоу, ирыгу, ирыгым ҳразҵааит. Лечение ишахәҭоу ицоит, акислород ыҟоуп, ахәшәқәа ыҟоуп, ишахәҭоу инаргоит рызегьы ирҭаху. Агәаҭарақәа хыркәшо агәабзиарахьчара аминистр иҭабуп ҳәа раиҳәеит агоспиталь аҟны ззанааҭтә уалԥшьа назыгӡо аҳақьымцәа. Иара убас даҽазныкгьы ааԥхьара ҟаиҵеит ҳтәыла ауааԥсыра рахь ачымазара ҿкы аҽацәыхьчаразы иахәҭоу асанитартә нормақәа ирықәныҟәаларц азы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Самара инхо Пицундатәи аԥсшьарҭатә ҩнқәа руак аҟны зыԥсы зшьоз атәылауаҩ асасааирҭа аԥшәмеи уа зыԥсшьара аамҭа зхызгози ҳәызбала ахәрақәа рниҵеит. Аԥсшьаҩы ижәны дыҟан. Изыхҟьаз ҳәа мзызк ыҟаӡамкәа, 53 шықәса зхыҵуаз асасааирҭа аԥшәма ихәдеи инапқәеи аҳәызба иаиргеит. Убри аан аҭыԥ змаз аибаԥҟараан Самаратәи аԥсшьаҩы иара убасгьы ҳәызбала дихәит Новосибирскынтәи ари асасааирҭаҟны зыԥсы зшьоз аԥҳәысгьы. Анаҩс иара дыбналеит, ахәрақәа зауз иаарласны Гагратәи ахәышәтәырҭахь инаган. Ацәгьоура ҟазҵаз иакәзар, Пицундатәи амилициа аҟәша аусзуҩцәа дааныркылеит ацәгьоура ахьиуз аҭыԥ азааигәара иҟаз асасааирҭа аҩныҟны. Ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы иԥшаан ацәгьоура злаҟаҵаз аҳәызба. Ари ахҭыс азы Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша иахәҭаз аматериал еизганы апрокуратурахь идәықәнаҵеит апроцессуалтә ӡбамҭа адкыларазы. Очамчыра араион азы иаахәоуп аекскаватор. Уи алыршахеит Арсен Каноков иҟаиҵаз афинанстә цхыраара иабзоураны. Атехника иақәхарџьуп 14 миллион мааҭ инацны. Уажәшьҭа атехника ҷыда алшарақәа иабзоураны, уаанӡа зынагӡара уадаҩыз аусурақәа рымҩаԥгара алыршахоит. Атехника уаҳа анысҭахым ауп, араион азыҳәан ахадала нас иаауҭаху зегь ҟанаҵоит, иара иацу ирацәоуп амаҭәахәқәа. Муп очистка города, нас обычно амусор ықәаҳгоит, ну, иара иаҵанакуеит ара арыцқьарақәагьы, иаҭаху, ишаҭаху, иара иус иаҵанакуа зегьы-зегьы иааҵатәқәа ирацәоуп, нас агород аан. Зегь рыла уарманшәалоит. Цәыббра 2 рзы Гагра имҩаԥысраны иҟоуп ашьапылампыл асезон 2021 ачемпионат аҩбатәи аетап. Еиԥылоит Гагратәи акомандеи Аҟәатәи Нарҭи. Урҭ атурниртә таблицаҿы аҩбатәи, иара убас ахԥатәи ацәаҳәақәа еиҩыршоит. Аиԥылара иалагоит 17 сааҭ рзы. Ишәгәалаҳаршәоит, арҭ аиԥыларақәа ишиашоу ицо аефир ала шәрыхәаԥшырц шшәылшо Аԥсуа телехәаԥшра аканали, иара убас Система Спорти асоциалтә еимадарақәеи рҿы. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, цәыббра 2 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәаршҩы леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит. Уахынла 18-23, ҽынла 22-27 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.